Jadi apa? Toh lah cewek. Apa? Thank you.
Iya nak. Oh, habis masak. Wah, emang Akila habis masak apa? Masak tempe. Iya. Wow, Sina, makan. Sebelum kita makan, kita berdoa dulu ya, Dek. Iya. Ya, yuk berdoa dulu. Nih. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Enak ya. Akila mau. Enak ya? Iya. Akila mau. Enak. Ini masak kembali. Ini masak kembali. Masakan Akila ini. Iya. Iya. Akila sayang sama papa. Akila sayang sama papa? Iya. Enak. Enggak apa-apa nambah ya. Iya. Soalnya enak. Masakan Akila dong. Iya, enak. Enak banget sama Akila. Terima kasih ya, Dek, udah masakin papa ya. Iya. Sama sama papa. Iya, Akila baik banget selalu masakin papa. Iya. Jangan bosan-bosan masakin papa ya. Iya. Main dulu. Nih makan lagi. Enggak. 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 Enggak